Habit ainar katang nagajok mon pharo hini susesok kanahok. Bokajan along BJP Mohila Morcha lam theke jai kachapate asai kideng. Sangti hidialong BJYM kicheng si klem bangaman kangni. Kardom pini Adap Abirta lang panili sami jilihan sepi non arjita bertang tonpen. Kedamtang matijon ipai trok ajo porphai narke palom rikang mihom arong amikar songkorte rangasok mon pharo hini sose panahok pitekang den. Non malom kaiketa kopili constituency arlo habit aingnar ahur rongarlo kilut lapen hidi sokajo kilut pak titiajo mune datum sokka chirim ketong do thekte sangthek the sonsi thek dunong. La sonsi kheroni adungarai kedo arong lapen hidi ajo malom kaiketa phere hikpensi ajo anarlo setami pangthang nang mentilo. Bangso puthak kheroni southern range atum birta arjulong setami anu kang thongason kachekrong thepajok thangnat asaida kedengpon abila. Rikang mihom arong breakjam kidukila koradatum ahidipen habit aingnar sok mon pharo hini sose kecho kahi jekte kang chotkali ke rodre asok lapen nokanta penangan nahokdun lopusi pherangke kahumri damhot kisungke phovek abang photo nang pachini dun angnar ke bangke ene hapon helo chapen ahut karjulong ke asigar julong baji trok alom pensike cheng dak nangele ke bajinar ke palom an kanang nara hurdok pik amat aso cer ang ton o hisab dun edalah hai stamang na ong pi kwan bak sok luksan nikla sokal luksan ke ai ong dung ang jin tumi moron pipi gaso cepontong yang jin talong ni pen haru hini ba ke doibon mon pharo hini tu kenala ke rotang naso ke pompeta ciri hini soselang hala ta chodetla Kheroni pen Mohanteron Karbengong live. Kedamtang matijoni phai trokarni number adarso community hall along ideo boloni mohila morcha tumpen pen lamthe ke jai kachapate amai padupon. Sarupathar Mandal Mohila Morcha Maithi Sangpi Bina Rongpharpi Kachari Ponamailong Sangpi Kaphu Ingtipia Hinpensi Maike Pha Alamthi Pachini Pon Bangsohot BJP Klembangphi Sangpi Dipti Gogoi Sarupathar Mandal Committee Maiphu Lokhiram Rongpi Lapen Kisan Morcha State Maipi Kareng Teron Piatom Chetongdon Bangsohot Adap Porphai Kre Isi Pensi Pangcheng Pondo Lapen Sangpi Kache Teron Pia Hinpensi Pangcheng Pondo Bangso kachapate long kilang chari dunja phanpura Lokhiram rongpia phan arpu pepon Bangso phi nong ikapajar angdeng along hampur terang pia hinpen kicheng si anong e chepalong pono aduntu anong e kilong abang phi ambika terangpi lapen ingdeng kitham anong e sunita ingtipisi chepalong dondo lason thakthak si diopani MSC constituency lapen borjan MSC constituency alongta paman pon Bokajan penanan terang Karbengong lai Lakha Inko Rahini Sarupathar constituency Bharatiya Janata Yuva Morcha Jakong Kachipang Tang Japhan Kicheng Si Klembangamai Sangti Hidi Methang Asai Hemalong Kangni Ada Porphai Kepen Sai Angdeng Pangcheng Ponsi Sarupathar Mandal BJYM Amaipu Raju Singnar Pensi Lama Intopon La Sophie Chunbang Anil Tokbi Pen Japon Linsi Milur Kai Pen Chikimo Asai Padupon Raju Singnar Pen Kachipampu BD Sori Kachipi Amailong Aluhi Sarpo Aman Pen BDC Chairman Riso Singnar Sarupathar Mandal Amaipu Lakhiram Rongpi BJYM State Pen Dipti Gogoi Kareng Teronpi Lapen Iskar Benglong Chunbang Rangmukrang Teronatum Chitongdon BJYM Sarupathar Mandal Angkang Kapang Tampon Jiaphan Lapen Kewangji MLA election ahut Kiklem Keda Malong Kachirap Dun Jiaphan Kachithan Kachapare Ponamailong Aluhi Sarpo Aman Pen Kachitongdon BDC Chairman Riso Singnar Kaningjete Kangke Yuwa Morcha Tumhendo Ajat Asayalongta Kiklem Kedang Karjang Nai Atumbo Lasi Unan Pen Ajat Asayalongta Chirap Chitodu Nang Jipusi Than Parepon Lason Thaktaksi State Mohila Morcha Dipti Gogoi Lapen Kareng Teron Piatum Penta Yuwa Morcha Tum Kiklem Kedam Nang Japuthak Than Parepon Bokajan Penanan Terang Karbengong Lai Takte non malom sophan Birtain Ton Panek Sinang
Langdunik tha jeng toy jeng ni pen langdunik tha Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mati payatum kekan kachapatelong Adim lage Joy Sing Doloy Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke anikan sampor pai get hompen Lapen bangso kachapatelong kachapatir pipon lake maipu Singja tiso chunbang arti chinthongpi bidi sarpi sangpi kache tarampia tumhenlo Lapening cibik tha kelang tuna bang phubang phitum ansetami ang hwa dip kachi kabang tingning detri Nanglitum adamasar mai lapen kapre rong aji kidunjia phan pindeng kaching thangja kadure do ikma Jongsi do pulo tangte matha ikri humri da mignon pindeng pangrum akula dalong Northeast lapen Karbi Anglong along nong nam kachithang klong bangphi designer Pirbi Bepi non hejong kapaklangmi so arlo atum kaching thanga pindeng pini pekok lapen wamkok kulara long kapaklangmi langmesen do Nasi humri da migra nalitum ning ke hanga tengpen chongwai da mikha Lapen ka humri dam nang jadim lake la biarlong ketok hanlo Puthot Bertang Thon Arjupon Thiklonang Nilip MSC constituency kaparlo Koilamati Mission Sub Center pen NKBA atum pater piponsi kedamtang matijong ni phai troxi arni Inglong Ikpi Baptist Church along Alir Achampen pre-Christmas katalondon Aning kanwang ason thaksi tening lethota Koilamati Mission Sub Center NKBA atum pen pater piponsi kedamtang matijong ni phai trox arni Inglong Ikpi Baptist Church along Alir Achampen pre-Christmas katalondon Kangbura Intipen Kachephampu Katalon Amailong Alohi Amanpen Hutan Bible Institute of Theology Mate Thihekpen HBIT NKBA Thanbang Edison Kathar Christian Education Kongchunbang Abraham Taro KABC Evangelist Genevieve Crow Lapen Ongdung Amondali Tinpen Chetongdon Jisu Kristo Akai Alamo Puthak Katalon Amailong Kachetongdon Alohi Atumpensi Penangan Chethanchimong Ponlo Pre-Christmas is celebrated in different countries and different time according to their own convenience. This is not because it is mandatory or it is compulsory, but for the town churches, especially the town churches, people is together from different places and work together in different offices, government offices, and even in the private sectors. But when the time comes for Christmas, they used to get holidays and go back to their own homes. Before that, they want to celebrate the joy they have in Christ and then the peace that Christ gives to them. হয় আমি বছৰেকীয়া যিটো আমাৰ কমিটি আছে সেই কমিটিৰ সিদ্ধান্ত মতে আজি প্ৰাক বৰ্ডিং কাৰণে দিন ধাৰ্য কৰা হৈছে গতিকে আজি সেই দিন আহি আমি আজি সুন্দৰ হিচাপে ৰং শান্তিৰ মনেৰে আমি এই প্ৰাক বৰ্ডিং পাতিলোঁ আৰু অধিক লোকে আমি গোট খাই আনন্দেৰে ঈশ্বৰক উপাসনা কৰিলোঁ আৰাধনা কৰিলোঁ আৰু প্ৰশংসা Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Live Lakhaingko Rapli Sarupathar constituency angkang Upper Majung English LP School along Sarupathar Youth Forum lapen KSC atum Chelangra petpen kapang therasai kiklempon Hako Phusar Phesar akai hotke emekle dolote pirthe kachichar donjia phan choklo pusi pupu bonta non akai hotke arnam nangkipi amekle do pusitami tokbor anathu mate lokacharli anathu ave pulote emek kave ateng lupule jongthepta henone athe lokacharli anathuli ave pulote pirthe kachichar donjia phan thedung akesum doko lapen methang ahemaret anparta longrei longpat kapaching thodunjia phan akesung do Lahai hui akisung ke boy puthak Karbi Anglong Autonomous Council Baden
lunse timong ahin pen mathaponsi sarupathar constituency angkang Jasimet upper majung ahawar kiduk kilak arada to mapanta lokacharli anathu kemesen avarsai piponang jipu mathaponsi upper majung English LP school kimpiponno lokacharli ahem pulote arnam kardom ahema som thak ingthirjer pensi padonang jipu SYF lapen KSC anparta rongara ratum mathaponsi upper majung English LP school ahem kapang therasai dengponno alang litum kapang therasai ke dengponhot school ahem anghap kabe penchenglok osumaratum kangniadim lapen labangso askola longan kapaleji aphan kemisen atowar kabe aputhak ningduk chepaklang ponrintisi haladak IMAC EM Jagat Singh Inti Jasimet Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Longhang lapen MLA Dr Numol Momin atomaphan Prabjin pen labangso askola hem kepamat ponthu jiaphan lapen school ahem an kemisen atowar kaselam pipon bek jiaphan SYF KSC lapen rongara atom kachoningri padopon lapen kachoningri ateng Prabjin pen papleng pipon pe pulote kebangji election hot upper majung ahawar kedwara atom ador ke soda avot pidunde puta kachingkrin alamthik chepaklang pranati ini Ladakh a locality managing committee tumta sabo sensiar ka beson dut chalo lasila bangso sensiar ka belong puthot alang litum tame cherok tok bendonang po lapen bisikoi bang nili chuning rik ponang tung bang ke Karbinglong Autonomous Council along la primary education la so sector la in charge sa bang ke aki hai tuliram ronghang CM Karbinglong Autonomous Council alang li se daito dolo BJP to misia slogan do non parivartan sarkar atom sabka sas सबका विकास पालाम दो सेतामे सोंग बों सेतामे लांग तुम कदो का बेफान पांग रिबन पे सोंग से थेगलोंग लो पिनी लबांग सो स्कूल नंग थेगलोक पेन पिनी दाख हन लो कार्बेंगलोंग एजुकेशन को आंसी का डेवलप ले मा राज्य बांधा सिनिल तुम थेगलोंग दाख लो पसिन ले तुम लबांग सो स्कूल alam theban le तुम जोंग पोनेंग तुम नसे के बांग जेलांग आनी लद्दाख लोकल एमसी सुरपथार आके हाई जगत सिंह इंती alang li सेतामे दा रेस्पोंसिबल थेताम प्राबजिन बेन लबांग सो स्कूल को सोंग से कपा में सेंजिमा are responsible alang li tambe chedeng ponam po la son da si Dr Nomor Momen Bokan LEC MLA alang li sitame la bangso along Prabjin pen la bangso school ko son si kapaching thur pon thegi ma alang li tame responsible dolo lang chithing pen Subhas Terang Karbenglong live JSA ahin pen ingdeng ke thom inter club football kachapate along kedamtang matijong ni phat trok siarni group A ahin pen Karbi Riso FC pen group B ahin pen Karbenglong Morning Star Football Academy Jaipongatum angbongsi angdum kiti pathuponno Jaipong Sports Association pen pater piponsi kedamtang free achiklo ni phai cricket hamarni pen Jaipong Sports Association pathu aklamalong karlitang kajok ingtipi amen pen ingdeng ke thom club angbong football kapathu kachapate kedamtang matijong troksi arni angdum kiti kapathu ponjephan pathu aklamalong kapamatasai klemponsi chisik jedang ponno bangso kapathu along group A lapan group B thakpon dakse group A ahin pen Karbi Riso FC lapan group B ahin pen Karbenglong Morning Star Football Academy Jaipong FC atumsi angdum kiti kapathu along chapate pon bangso kapathu along Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphansi alohi sarpo aman pen chophaponno lapen MP Horensing Bay EM Tarendra Brahma tum aphansi chophaponno pusi JSA ahin pen pherangki athenu pachini pon Jaipong Sports Association League Final Pathupo lasi nilitum Ladakh CM MP Phani Chopha bangke Karbianglong Sports Association along CM bangke President lo pen MP sitami West Karbianglong Sports Association na President lo lasi nilitum alang litum phan ke Chopha ningge che thege la pulo je nilitum dak Jaipong Arab asoma dum sitami anso se khela nat angsong ponun thegi mine tapson ning che thepen alang litum pinab Ladakh Jaipong Sports Association final along nang chetong dun ji pusi nelitum ning thelo pen alang litum Ladakh nang chetong dun lo pulo tam te nelitum nang sop phil along kenang sop dolang gallery nang halang mini indoor stadium nang halang asela hai jong se alang litum nelitum aphan awar sai nang li pipon thek Langhen pen sarpang ring ti kathar Karbenglong live
จากเดปินยาดับเบิร์ตาเกลาปอนสกังตอนิกลอโดยเมทักนี่การดอม